Bumani Bwskango Bisikdok Umarni Khoroksa Chwrai Khungsa Maruti Malkhung Phaiwi Thutai Rwphaimani Patimung Thaio Thwimwrwjak Chwrai Patimung Yakulo Sago Dukhomanai Tubujakha Teliamura sakhamnogo Paithago Khlaiwi Rohorjakha Agartala sakhamnogo Belaikino khakama singsa koktuma kashe phaiga bini nokni kifli dangmani zorawono Bumani Bwskango Bisikdok Umarni Khoroksa Chwrai Thutai Khungsa Maruti Malkhung Patimung Teliamura chakmagat bris amsini koktuma Patimung Yakulo logino Sago Dukhomanai Trangjaka Teliamura sakhamnogo Patimung Thaio Israni Buma Saga Bufa jelo tongmani bagai nai Nogo kifil mani zorawo bini Nogo habimani henei Aroni kifil tongmani zorawo chakmagat amsio phai shopega henkiro Khungsa Maruti Malkhung Phaiwi Thutai henei Patimung Belaikino Sago Dukhomanai Chwrai Logo Tubujakha Teliamura sakhamnogo কোন জায়গায় হয়েছে ঘটনাটা? মানে সাইড লামাহিং তক মানে বিন্দারা আমার দোকানে আমি সব সাকাবা গান রংকর বক্স করে নিছি বনি গান বাজে তো মানে আমার গাছরিন জানা হিন্দি সগো মারুতি গাড়ি কইছে থুতাই গেলাম তো কি গাড়ি আসিল? মারুতি গাড়ি Apade munote buma siri khoi kapkha Paithago tama suijak mani jorate Agartala sakhamnogo Khlaiwi Thutai Rwphaimani Chini Khorang